Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Küçlü yağmurlar şarqiy Qırımğa ücüm etti. Bir sutka devamında mında eki aylıq yağanaqlar norması yağdı. Sayılı daqqalarda soqaq ve evlerni suv bastı. Maşinalar gemiler kibi yaldaylar. Bir qaç rayon ışıqsız qaldı. Böyle qazanen qarşı küreş aqqında bizim levhamızda. Aqiqiy qaza, Keriçte küçlü yağmur biñge yaqın adamnı evsiz ve barqsız qaldırdı. Üç yüzge yaqın azbarnı suv bastı. Bundan ğayrı, hastahaneler ve içtimaiy ceetten müim diger obyektler zarar kördi. Adamlarnı tahliye eteler, kerekli yardım kösterile. Bütün mebel, episi urbalarımız, mına menim üstümde ne olğanını köresiz. Bu yerde bizni qabul ettiler, qomşularımız er şeyni berdiler. Mına yalan ayaq, yardım çıqtıq, eki insan boyu. Biz ne yapmağa bilmeymiz, bizim bir şeyimiz yoq. İçtimaiy ağlarda yaldağan maşinalar ve avtobuslarnı körmek mümkün. Aleksandr Laşkin öz maşinasınıñ içinden qopqanen suvnı çekip çıqara. Vaziyet ağır olğanına baqmadan, er şey yahşı olacağına işana. Er şey yaramay desem, bu bir şey aytmamaq demektir. Siz özüñiz neticeni köresiz. Men bu azbarda yaşayım, anda bizim er şeyimizni suv bastı. Maşinanıñ içinde oturğıçlar boyda suv köterildi. Tamirat qararnen yüz, 150 biñge yeter. 40 biñden ziyade adam ve 20 içtimaiy ceetten müim obyektte elektrik teminlev bozuldı. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov sabadan berli Keriçte küçlü yağmurnıñ aqibetlerine qıymet keçerek adamlarğa yardım etmege tırıştı. Keriçte operativ ştab teşkil etildi, regional seviyede fevqulâde vaziyet kirsetilüvi aqqında qarar alındı. Qurtaruv operatsiyası ve adamlar tahliye etilüvi devam ete, Sergey Aksönov qaza ketirgen zararnıñ kölemini belgilemek içün mütehassıslarnı yollamağa avale etti. Endi vazife er kesge qol tutmaq, ilâc, aşayt mahsulatları, kimge ne kerek olsa, er şeyni ketirmek, tahliye etmek kerek. Mına şimdi yanımızğa qadın keldi, onıñ eki balası. Qadınlar elbet evde qaldı. Fevqulâde vaziyetler nazirligi birden işke qoşuldılar. Episi hızmetler yerinde, er kes çalışa. Regional mıqyasda fevqulâde vaziyet ilân etildi. Kerçniñ iç bir sakini ve yaqın yerleşken rayonlarda yaşağanlar yardımsız qalmaz. Ava bozuluvı qaraman şeerge maliye ceetten büyük zarar ketirdi. Zarar körgenlerge cumhuriy ve federal bücetten yardım kösterilecek. Añlaymız, suv basqan mesken evlerden ve harap olğan mülkiyetten ğayrı, belki, bir kimseler sağlıq ceetten zarar kördiler. Şimdi bu episi teşkerile. Zarar ödelüvi boyunca maddiy yardım kösterilüvi aqqında qarar alınacaq. Şeerni ve üç mesken yerni bütünley suv bastı. MÇS hadimleri qozğağan qazanıñ aqibetlerini operativ şekilde yoq eteler. Çurbaş ve Acıbay köylerinden suv endi ketti. Evlerden suv çekip çıqarıluvı boyunca iş devam ete. Keriç şeeriniñ territoriyasında suv da bar. Tahminlerge köre, suv beş-yedi saat devamında ketecek. Suv çekilüvi boyunca iş şimdiki kibi gece-kündüz alıp barılacaq. Sinoptiklerniñ malümatına köre, yaramay avanıñ sebebi Qara deñiz üstündeki atmosfer frontı dalğasında peyda olğan tsiklonğa bağlı. Kelecek sutkalar devamında iyünniñ on sekizde Qırımda bu tsiklonnıñ tesiri saqlanıp qalacaq. Onıñ içün merkeziy, cenübiy ve şarqiy rayonlarda küçlü yağmur yağması ihtimal. Raatlıq künleri iyünniñ on doquz ve yigirmi künleri ava yahşı tarafqa deñişecek. Yağmurlar yavaş-yavaş toqtaycaq, ava arareti 33, 38 gradusqace qızacaq. Kelecek afta devamında qısqa yağmurlar yağması ihtimal. Episi zarar körgenler içün vaqtınca yerleşüv noqtaları açıldı, em de olarnı episini sıcaq aşnen temin ettiler. Lenuza Bürseitova, Akime Seydametova, Arsen Fukala, Millet içün Keriç. Rustem Kazakov, birinci olmaq. Şimdi Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde olimpik çempion aqqında Millet telekanalı çıqarğan filmniñ premyeradan evelki kösterile. O yerde Elmaz Ablâkimova çalışa, o biznen canlı bağda. Elmaz, saña söz. Selâm aleyküm, studiya. Biz Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ kiriş odasında bulunamız. Tedbirler zalında şimdi Rustem Kazakov birinci olmaq serlevalı vesiqalı bediy film premyeradan evel qapalı şekilde kösterile. Bizim semetdeşimizniñ Olimpik oyunlar çempionınıñ tarihı bir saat 16 daqqa devam etken film bir kimseni pervasız qaldırmadı. Müellifler bizge bu efsaneviy şahısnıñ ömür yolu aqqında tarif ettiler. Film üzerinde iş fevral ayında başlanğan edi. Bu vaqıt devamında komanda. Terabaytlarnen malümat topladı. Qırımdan ğayrı, Moskvağa ve Özbekistanda iş devam ete. Şimdilik bu film qapalı şekilde kösterile. Çoqusılar, elbet, mında bulunmağa ister ediler, amma şimdilik bu eksklüziv şey. Epidemiyağa qarşı çareler episi baqıla, zal yarağa tolu, kiriş Kiriş er bir adamğa maska ve eller içün antiseptik berile. Şimdiki daqqağa bu malümat episi edi. Kelecek çıqışlarımızda daa tafsilâtlıca. Sultaniye. Sağ ol, Elmaz, biz ise devam etemiz. İyünniñ yigirmisinde memleket tibbiy hadim kününi qayd etecek. Adetince, millet sağlam olması içün küreşkenler iş yerlerinde hayırlavlarnı qabul eteler. Bu sene bayram ayrı bir tüs taşıy, şahsiy qorçalav vastalarınıñ qatları, qızıl zonalar öz canlarını ayamay, başqalarnı qurtarğanlar, bugün Rusiye tibbiycileri böyle şaraitlerde çalışalar. Bayram künleri de raatlanmaq olmaz, qısqa hayırlavlardan soñ küreşüv devam ete. Devlet akademik muzıkal teatrinde tibbiy hadimlerni taqdirleyler. Bizim televizion taqımımız da anda bulundı. Bu zalda oturmağa aqları olğanlar ve istegenler içün yer yetişmedi. Epidemiyağa qarşı çareler episi baqıla. Kirişte, şahsiy qorçalav vastaları ve termometriya. Prazdnik, on ostayotsa prazdnikom. Bayram, elbet, bayramdır. Adamlarnı tedaviylevni ve ekim zenaatını seçkenler sağlam olğanlarını ister edik. Gece-kündüz çalışmaq, bu böyle işni seçkenler içün normadır. Amma olarnı kimerleri pandemiya devirinde iç tanış olmağan yönelişlerni menimsemege mecbur oldılar. Misal olaraq, akuşer ve travmatologlar pulmonolog ekimleriniñ işine keçtiler. Meditsinskiye rabotniki spravyatsya. Tibbiy hadimler er bir vaziyetni çezerler, er telükeni yeñerler. Keçken sene kösterdi ki, vaziyet nasıl olsa bile, biz er bir alğa azırmız. Eñ yahşılarını akimiyet ve parlament adından fahriy yarlıqlar ve medallernen taqdirlediler. Semaşko hastahanesinde terapevt olıp çalışqan ekimniñ ellerinde şeadetname, endi o, cumhuriyette nam qazanğan ekim. Mı rabotali v krasnoy zone. Qızıl zonada çalıştıq, hadimler özleri de hastalandılar, amma bunı yeñip, kene de adamlarğa yardımğa tizildiler, olar özlerini bir kimsege kerekmegen kibi duymasınlar dep. Bu insanlar içün eñ büyük mukâfat, bu nevbetteki raqamlar. Koronavirus peyda olğanından berli Qırımda yaqın 42 biñ adam tolu şekilde tedaviylendi. Sabina Diniyeva, Taras Brezitskiy, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Koronavirusnıñ üçünci dalğası ola bilgeni aqqında eşitmegenler qalmadı. Bu kütleviy malümat vastaları darqatqan efsane degil. Bunı yaqında artıp başlağan hastalağanlarnıñ sayısı tasdıqlay. Qırım kovid on doquzdan aşılama süratını arttıra. Hastalıqtan bütünley bedava qorçalanmaq mümkün, amma nasıl aşı yaptırmaqnı adam özü seçe. Virus bir kimseni ayamay, telüke zonasında yaşlar da buluna. Aşılama kampaniyasına yarımadanıñ aliy oquv yurtları qoşula. Mevzunı Lenuza Bürseitova devam ete. Sançı yerini birinci üç kün devamında sılatmañız, qızdırmañız, sauna ve sıcaq vannalar yasaq etile. Birinci baqıştan bu adiy lektsiya. Tek oca yerinde ekim, bir qaç daqqalıq talimat ve studentler özlerini koronadan qorçalamağa aşıqalar. Alıñız nasıl? Pek yahşı. Çıqış aşılamanıñ birinci künü 70 student aşı yaptırmaq qararını aldı. Ruşen Patel birinciler sırasında. O, yaşdaşlarına aşı havfsız olğanını köstere. Asılında er kes aytqanları kibi, çirkiy çaqqan kibi. Studentler içün bu iş tez ve oñaytlı şekilde yapıla. Aliy oquv yurtnıñ reberligi bu aqta tüşündi. Yaşlarnı universitetniñ tıbbiy kabinetinde qabul eteler. Zayavila bolşe o sebe. Daa ziyade adam istek bildirdi, 150 adam. Adamlarnıñ yahşı teşkerilgende aşı yaptırmaq imkânı alıp taşlandı, çünki çoqusılar 18 yaşqa yetmegenler. Hastalıqtan bütünley bedava qorçalanmaq mümkün, amma nasıl aşı yaptırmaqnı adam özü seçe. Men hasta olmağan, amma telüke gruppasında bulunğan er keske aşı yaptırmağa tevsiye etem. Eger allergiya olsa, tenbiyeleyim, EpiVak etseñiz yahşı olur. Qalğan vaqıt Sputnik V aşılamasını seçmek kerek. Universitetniñ ruhiyatçı ocası Roman Zaharkeviç üç ay evelsi tamam böyle sançı yaptırdı. Şimdiki vaqıt Rusiye devlet adliye universiteti Qırım filialında çalışqan hadimlerniñ aman-aman 70 fayızı aşılamadan keçtiler. Не после первой Bir şey bile duymadım. Mende iç bir simptom olmadı, ne birinci aşıdan soñ, ne de ekincisinden soñ. Cumhuriyet akimiyetiniñ vekilleri qasevetleneler, aşılama tezligini eñ azdan eki kerege arttırmaq kerek. Kollektiv immunitetke irişmek içün daa doquz yüzge yaqın Qırım sakinini aşılamaq kerek. Ya hoçu eşçö raz obratitsa. Men daa bir kere yaşlarğa muracaat etmege isteyim. Eger olar hasta olsalar, bu yengil olacaq, simptomlar olmacaq dep tüşüngeniñiz doğru degil. Bu böyle degil. Afsus ki, 30 yaştan 50 yaşqace ağır hastalarnıñ sayısı arta. Ölümlerniñ sebebi olğan virusnı tek aşınen toqtatmaq mümkün. Aşılamadan soñ da havfsızlıq çarelerini baqmaq kerek. Eki aşı arasında cemaat toplanğan yerlerde maskalar taqmağa, ellerni antiseptiknen sürtmege ve içtimaiy mesafe qaldırmaq kerek. Antitelalar seviyesini ise ekinci sançı yapılğanından üç afta keçken soñ bilmek mümkün. Lenuza Bürseitova, Sait Velilâyev, Millet içün. Damdan suv aqa, borular eski, divarlar kirli ve elektrik teminlev meseleleri. Aqmescitte aman-aman 40 yıl evelsi qurulğan çoq qatlı evlerniñ birinde kommunal problemler çoq. Amma olarnıñ çezilüv yolları körüne, idare etici şirket vaziyetni al etip başladı. Kommunal meşaqatlarnı mühbirlerimiz ögrenmege tırıştılar. Kovılnaya soqağı paytahtnıñ tınç rayonı. Sakinlerniñ fikirince, olarnıñ evleri bu bir büyük belâdır. Raisa Teterina mında 20 yıldan ziyade yaşay. Emin, bu binanı aşıqıp qurdılar. Neticede bir sıra meseleler peyda oldı. Вот такие ящики почтовые у нас. Mına bizim poçta qutularımız böyle, dam da mına böyle. Bu yerde ne qapı, ne bir şey bar edi. Biz bu qapılarnı yerleştirdik, elektrik şit tolusınen bozuq edi, biz doğurttıq. Biz özümiz tamirat keçirdik. Evelleri bunen oğraşqan adam bar edi, amma şimdi bir kimse bir şey yapmay. 37 yıl devamında sakinler defalarca öz paralarına kosmetik tamirat keçirdiler. Böyle etip, yaşamaq içün şaraitler yaratıldı. Мы здесь сами сделали трубы. Biz mında borularnı özümiz qoyğan edik, mağazda bütünley ekoplast keçirdik. JEK idaresinde endi beş yıldan berli bulunamız. Bir kimse bir vaqıt bir şey yapmadı. Şahsen men para töleyim, JEK endi maña 1600 borclu. Çünki men artqaç para tölegenim, amma bir kimse bir kapilik iş yapmadı. Sılavı eşilgen divarlar, körünip turğan teller, teşik borular. Öz kvartiralarından çıqqan sakinler birden böyle manzaranı köreler. Poçta qutularında ise muntazam sürette kommunal hızmetler içün esaplar. Мы принадлежим Киевскому жилсервису. Biz Kiyevskiy jilservis idaresinde baqamız, amma aslında ev evelleri baqılmağan, saipsiz olğanı kibi, şimdi de öyle qala. Siz özüñiz köresiz, interyer, eksteryer nasıl, bizim şaraitlerimiz nasıl olğanını. Bir şey yapılması içün çoq tırışmaq ve daima çapqalamaq kerek. Mesele çoq. Sakinler aytqanlarına köre, idare etici şirketke çoqtan-çoq muracaatlar iç bir netice bermedi. Kiyevskiy jilservis müessisesinde Kovılnaya soqağındaki evniñ meseleleri aqqında bileler, kommunal reabilitatsiya boyunca konstruktiv plannı teklif etmege azırlar. Мы сделаем график. Biz grafik tizecemiz. Men bellesem, kelecek sene biz onı tamiratqa qoşarmız, çünki bu yıl bizde diger evler bar, olar daa ziyade vaqıt bizim hızmetlerimiznen qullanalar. Grafikke köre, biz anda tamirat keçiremiz, 64-nci evni kelecek sene baqacamız. Eger siz ağır meseleni çezip olamasañız, eger siz endi çeşit idarelerge yardım sorap muracaat etken olsañız ve sizge bir kimse yardım etmegen olsa, bizge telefon açıñız ve yazıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini siz ekranlarıñızda köresiñiz. Biz em de içtimaiy ağlarda siziñ mesaclarıñıznı bekleyik. Safiye Şukurova, Kime Seydametova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Sabıq komsomol azaları olmay Qırım vilâyetiniñ komsomol teşkilâtınıñ 100 yıllığı şerefine Aqmescitniñ muzıkal oquv yurtunda bayram kontserti keçti. Bu tedbir aqqında nevbetteki levhamız. Emin adımlarnen Keriçli komsomol veteranı Tatyana Safina Aqmescit muzıkal oquv yurtundaki kontsert zalınıñ sanasına köterile. Onı mukâfatnen taqdirleyler. Bugün Qırım vilâyetiniñ komsomol teşkilâtınıñ 100 yıllığı şerefine mında bayram teşkil ettiler. 1985 sene Tatyana Safina yaş oca olaraq vatanperverlik işi içün Lenin komsomolı mukâfatınıñ laureatı oldı. O, Qırım Cumhuriyetinde nam qazanğan ocadır. Men bellesem, bizim acayip Qırım yarımadamızda yüreklerinde daima komsomol azaları qalğanlar çoq. Bizim diyarımız olarnıñ tırışuvlarınen, olarnıñ bilgileri sayesinde kün-künden gülley. Bugün mında bütün yarımadamızdan veteranlar toplandı. Canköyden yigirmiden ziyade adam mahsus bu tedbirge keldiler. Olardan biri Sergey Doroşenko. Men ne yerde çalışsam da. Er yerde komsomol azalarına, yaşlar areketine qol tuttım. Şimdi Canköyde komsomol veteran areketi tap yigirminci asırda teşkil etilgen edi. 1921 sene iyün ayında Aqmescitte Rusiyeli Kommunistik yaşlar birliginiñ vilâyet konferentsiyası keçti. O vaqıt Qırımda umumen üç yarım biñge yaqın komsomol azası bar edi. Yıl-yıldan teşkilâtqa ait adamlarnıñ sayısı arttı. Sekseninci senelerniñ başında cumhuriyette 255 biñden ziyade yaş komsomol edi. Bizim areketimizni devam ettirgenler, misal olaraq, rusiyeli mektepleriniñ areketi, Ğalebe volontörlarınıñ birligi, Yunarmeyetsler, bu asılında bizim işimizni tekrarlanğanlar. Teşkilât inqilâbiy, arbiy, emek şan-şüret yerlerinde seferler, balalar ve gençler arasında arbiy-sportiv oyunlar keçirgeni sebebinden büyük rağbetlik qazandı. Bugün zalda oturğanlar episi hatıra bahşışlar ve teşekkürnamelernen taqdirlendi. Men özüm VLKSM azası edim, Canköy komsomolı şeer şurasınıñ kâtibi olaraq çalıştım ve, elbet, mında mennen yan-yanaşa çalışqan adamlarnen körüşkenime quvanam. Tamam bu adamlar, er bir devirde Vatanı qorçalağanlar sıralarında turğanlardır. Olar caillikke qarşı küreştiler, buğday ektiler ve ulu komsol qurucılıqlarını yarattılar. Atta kâinatqa ilk olaraq komsomol azası Yuriy Gagarin uçtı. Sabina Diniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Işıq, kamera, motor. Aqmescitte Yekaterinina bağçası dep adlağan medeniyet ve raatlıq parkında Ebediyen, yani Navsegda adlı qısqa metrlik filmniñ birinci çekimler künü başlandı. Bu eser Rusiye mekteplerinde kino dersleri adlı milliy leyhanıñ filmotekasına kirecek. Onı umumtasil müessiseleriniñ talebeleri köre bilecekler. Bu eserni ayırğan şey, film bücet paralarına degil de, balalar tapşırğan kâğıtlarğa çıqarıla. Qırımnıñ episi balaları, episi mektepliler bu film olması içün makulatura topladılar ve olar bunı memleketimizniñ episi mekteplerine bağışlaylar. Merametlik, namus, cesürlik ve sadıqlıq, er bir film insanlarnıñ bir keyfiyeti aqqında timsal taşıy. Memleketimizniñ regionları olarnıñ öz ara paylaştırdılar. Qırımnıñ mevzuatı cesürlik oldı. Yarımada territoriyasında leyhanı Cumhuriy tasil nazirlikniñ qol tutuvınen amelge keçireler. Ministerstvo obrazovaniya razrabatıvaet na Tasil segodnâşniy nazirligi bugünki künde ocalar içün qullanmalar işlep çıqara. Olar böyle ciddiy ahlâqiy, qısqa metrlik filmler ile mekteplerde ders berip, balalarda maneviy-ahlâqiy qıymetlerni şekillendire ve vatanperverlik terbiyeler bilecekler. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.